Hello guys, so lamsogo Swlangtwi YouTube kok channel tini 22 tarik, 6 mas 2024 ni dina thangwi tongphaiya chwng. Hwnkhe norok video no chajakha hwnkhe share khaidi tei pailani simi paithak jora naidi. Hwnkhe baiya chwng norok saimano je oro success buma khe man. Hwnkhe chwng oro nai nailainai ek, dui, tin, char, pas. Pas din ni 14, 15, 16. Hwnkhe oroni simi chwng saka o nainai. Hwnkhe naidi oro tamo tamo chwng target man. Hwnkhe oro 7 tongo, 3 tongo, 4 tongo. Oro tongo 9, tarpore 6, tarpore 2, tarpore 3. Oro tongo 8, tarpore 3, tarpore tongo 5, tarpore tongo 8, 6, 8, 6. Hwnkhe tarpore tongo 6, tarpore tongo 2, tarpore tongo 4. Tar mane oro kwrwi sudu 0 tei 1. 0 tei 1 kwrwi, hwnkhe khakao tini 1 0 yakhe omo haino kokthok 0 yakhe 1 no mane guti kwlai thok thok wng tongo baiya chwng. Hwnkhe nai nai ono jangmani hwnkhe chini kilkuli o tamo man abo ulo chwng hisab khaisinai. Hwnkhe naidi 66 bai chwng naikha hwnkhe 66 bai 24 no. Hwnkhe 6, 8, 2, 4, 0, 0 hwnkhe 4. Hwnkhe chwng 4 haino hai mano, hwnkhe oro bo 0 mano. Tarpore ulta khai waisa naikha hwnkhe 4, 66, tarpore 12, 0, 6, 2, 6, 8. Hwnkhe oro bo 8 manjago, hwnkhe 8. Tarpore chwng tei kaisa tarik bai nainai, 66, 24, 22, 4, 6, 6, 8, 2, 0, 2, 4, 0, 2, 6, 4, tarpore 8, tarpore 0, tarpore 8, 8, 8 mang no jago. Friends, tini 8 tei kongno kunu thik kwrwi, 8 mang no manjai tongo. Hwnkhe tarpore chwng tei kaisa target nainai, 66, 24, 66, obo hai khe naikhe 2, 0, 6, 8, 2, 2, 6, 4, 0, tarpore 8, 0, 4, 8, 4, 12, oro 2 manjakha. Hwnkhe baiya chwng hwnkhe oro 2 manjak phikha. Hwnkhe khakao tini chwng success no uanuknai. Hwnkhe baiya chwng tabuk norokno guti risinai. Norok 2 ar 7, 6 ar 1 nugwi mankha na? 6 ar 1, 2 ar 7. A bisingo no ani target o. Hwnkhe jat norok FR tei SR o norok ridi 6 no hit. Hwnkhe 6 no hit ridi. FR tei SR o. Hwnkhe aboni pore o guti norok thai mannai 27, 72, 17, 12, 12 si. Tarpore 61, 16, 71, 67, tarpore 26, 62, tarpore 21, tarpore 76. Hwnkhe oro chwngno norok nugwi mankha na, hwnkhe khakao success manano hinwi. Hwnkhe baiya chwng tini bagwi aswkno malai tei next video o. Hwnkhe tini video o chikon khe swnamkha, kok bo se kwbang sai manliya. Hwnkhe baiya chwng khakao norok obono 10 taka kheno play khaidi. Hwnkhe house no bo 10 taka kheno play khaidi. Okay, Tini bo aswkno malaiyan tei next video o.